Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku, sahabat Abrimu, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa kalian tekan tombol subscribe, like, and comment, dan share sebanyak-banyaknya agar kalian mendapatkan update notifikasi video terbaru. Keluar terus cepat, keluar Terima cepat. kasih. Assalamualaikum Bersih warahmatullahi wabarakatuh. Nggak ada lagi, biar cantik lagi adikku tuh. Biar bisa kawin dia, rumah tangga dia. Sayang tuh anaknya tuh, 2 orang, si kecil-kecil tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Abu dimanapun kalian berada. Ini Abu Rimong lagi berada di Aceh Utara, yang mana Rimong langsung ajar santen sentang belek dan kikhianat. Nah, keluar terus cepat, keluar terus bagus-bagus. Nah, kalau kalian nggak mau kupotong, keluar terus semua. Nggak mau kugigit ya, keluar terus semua. Dan makan mamak kalian ya, dengar. Kalau nggak kalian makan mamak kalian, awas kalian ya. Kalau nggak kalian makan mamak kalian, awas. Santet buntu jodoh nih, insyaallah musnah kalian semua ya. Kalau nggak mau digigit sama Abu Rimong, keluar terus cepat. Berapa lagi di badan dia nih? Berapa lagi? Satu lagi, satu yang paling ini hebat. Potong aja kalian ya, kalau nggak mau keluar ya. Keluar terus cepat. Aku nggak sabar lagi nih, pingin gigit nih. Cepat keluar terus. Keluar apa? Makan terus mamak kalian sana tuh. Kejam kali Pak ya? Kejam kali ya? Ditanam. Kita menemukan santet yang mana ditanam di depan rumah. Besok pagi live kita bongkar semua santet yang ditanam di depan rumah ini di Rosmawe ini. Insyaallah minta doa dengan sedulur semua, sahabat Abu Rimong, semoga lancar semua, berjalan dengan lancar, amin ya rabbal alamin. Kali ini Abu Rimong berada di Lok Semawe, daerah Kerukuh, yang mana kita membongkar santet yang ditanam di depan rumah. Insyaallah untuk sahabatku dimanapun kalian berada, kalau ada keluarga kalian sakit ya, ikhtiar dulu ya. Kalau sakit berobat ke rumah sakit nggak sembuh, insyaallah dengan ikhtiar dulu, mudah-mudahan diizinkan sama Allah ya. Inilah santet buntu jodoh nih. Nah, biar sampai tua nggak kawin dibuatnya. Kejam kali santet nih saudaraku. Santet tetangga nih paling kejam di dunia. Yang mana santet ini biar kita nggak kawin-kawin, nggak menikah sampai kita tua dibuatnya. Itulah namanya santet buntu jodoh. Berarti udah 5 tahun Pak ya, kayak gini ya. Orang kemarin terakhir keluar racun di mulutnya ya. Keluar apa Darah di mulut ya. ini masih kayaknya masih ada di mulutnya. Masih ada ya. Insyaallah itu jinnya yang keluarin Pak. Ya. Dimakannya di dalam isi perutnya tuh, itulah makannya yang jadi. Kemarin kan baru meninggal tuh yang di Banda Aceh tuh. Kayak gini juga minta darah. Ini lagi genting nih. Bersihin semua tuh, keluar semua. Kalau nggak keluar habis kau gigit kau semua. Tarik semua tuh, satu lagi tuh. Mau keluar sendiri apa digigit sama Abu Rimong, ha? Nah, keluar terus cepat. Cepat keluar terus, habis semua kalian.
Makanya kau jangan santet lagi orang ya. Bos semuanya mampus kau kan. Mantap. Mampus. Yang terakhir kita bunuh aja terus. Nanti tunggu lagi kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Saudaraku sahabat Abrimung, alhamdulillah dengan izin Allah yang Maha Kuasa, hari ini kita diberi kesehatan, keselamatan, dapat berjumpa. Dan tetap bukan langsung dengan Bapak ya. Tahu-tahu ya kita saudara kan gitu. Iya. Ini cuma silaturahmi Abrimung baru datang kan. Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Itulah tadi Pak kan, penyakit yang tidak kasat mata Pak ya. Iya. Tahu-tahu rasanya adik kita ini udah kena zolim selama 5 tahun ya. Alhamdulillah malam ini mudah-mudahan kan Pak Iya. Pak sembuh kan. Insyaallah. Nah, kalau kita nggak mau kita main-mainkan, kalau bisa hari ini malam ini detik ini sembuh, ya sembuh Pak ya. Kalau Allah sudah berkata kun maka jadilah. Yang namanya manusia ini kuasa. Terima kasih untuk sahabat semua yang udah doakan Abrimung ketika berada dalam perjalanan nggak sampai di Lesmoy. Alhamdulillah. Terima kasih untuk sahabatku dimanapun kalian berada. Alhamdulillah malam ini kita diberi kesehatan ya, dapat bertatap muka kembali di channel Abrimung. Itu aja dari Abrimung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.